yang menyatakan alam Melayu meliputi kawasan Madagaskar ke Tanah Melayu, Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik hingga ke Taiwan. Alam Melayu tu daripada Tanah Melayu sampai ke Taiwan. Malah dengan wujudnya diaspora Malaysia di Sri Lanka, Suriname, Afrika Selatan, Madagaskar. Sultan Johor pusing urus pemain keturunan, ada yang nggak tahu letak Malaysia di mana. Pengakuan mengejutkan bos JDT, Tunku Ismail, yang dibuat syok dengan pemain keturunan yang tidak tahu di mana letak Malaysia. Setelah bertemu Presiden FIFA, Gianni Infantino, diputuskan bahwa Tunku Ismail memimpin sejumlah proyek termasuk mencari pemain keturunan Malaysia. Proyek tersebut Berita paling panas dan sensasi pada hari ini apabila seorang pemain bola sepak yang sebelum ni digembar-gemborkan mempunyai darah Malaysia telah pun mengeluarkan statement yang dia langsung tak ada kaitan dengan Malaysia. Okey, jom aku sembang sikit. Bro geng, Mads Dijel gagal jadi pemain Harimau Melaya. Menurut FAM, FIFA telah mengesahkan bahawa Mads Dijel tidak melepasi syarat kelayakan untuk menyertai skuad kebangsaan bola sepak Malaysia. Malaysia dengan konsep alam Melayu atau Melayu Mahawangsa yang digembar-gemborkan oleh para tokoh sejarah maupun ilmuwan daripada negara Malaysia tentang konsep alam Melayu yang melingkupi wilayah geografis mulai daripada Pulau Madagaskar di Afrika Barat sampai kepada Kepulauan Pasifik dari Nusantara sampai ke Pulau Taiwan. Konsep ini adalah sebuah konsep geografis yang sangat luas. Dengan konsep ini tentunya Malaysia tidak mengalami kendala dalam hal menemukan pemain naturalisasi dalam mendukung tim nasional Malaysia. Namun sampai saat ini Malaysia masih mengalami kendala untuk menemukan pemain naturalisasi berbanding dengan Indonesia yang telah melakukan naturalisasi beberapa pemain diaspora yang tersebar di seluruh dunia. Oke, untuk melihat bagaimana konsep alam Melayu dengan diaspora alam Melayu, mari kita saksikan video berikut ini. Definisikan alam Melayu kita pecahkan kepada 3 faktor, iaitu yang pertama adalah dari segi faktor geografinya. Kemudian dari segi faktor bahasanya dan yang ketiga dari segi faktor budayanya. Kerana perlu difahami ya Tuan Pangeran Ifan bahawa alam Melayu yang dimaksudkan bukanlah Melayu yang kita tahu di negara kita hari ini, tapi alam Melayu merupakan satu kawasan persempadanan yang besar yang mana ada berbagai kerajaan di dalamnya seperti mana yang kita tunjukkan tadi. Kita pergi kepada definisi yang pertama oleh Profesor Emeritus Datuk Dr. Nick Hassan Suhaimi yang menyatakan alam Melayu meliputi kawasan Madagaskar ke Tanah Melayu, Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik hingga ke Taiwan. Alam Melayu tu daripada Tanah Melayu sampai ke Taiwan. Itu menurut Profesor Emeritus Datuk Dr. Nick. Malah dengan wujudnya diaspora Malaysia di Sri Lanka, Suriname, Afrika Selatan, Madagaskar. Kalau Mala itu Melayu kan? Bukan ya? Bukan ya? Oke, bukan ya. Jadi ajar nenek moyang ya dari Indonesia. Orang yang datang pertama kali di Madagaskar tuh orang Indonesia. serius? Sana karena nenek moyang kami juga. Jadi saya pengen lebih tahu tentang Indonesia karena dari nenek moyang mereka berasal dari Indonesia. Oh ya. Cepatnya proses naturalisasi pemain keturunan Indonesia di Belanda membuat netizen Malaysia sedikit iri. Pasalnya, sudah berkali-kali, Malaysia dirumorkan akan menaturalisasi pemain-pemain grade A di Eropa, namun sampai saat ini belum ada kejelasan. Faktor kejelasan keturunan berikut dokumen yang tersimpan rapi juga menjadi faktor mengapa proses naturalisasi timnas Indonesia berjalan lancar.
Selain itu, pengarsipan kependudukan Belanda patut diajungi jempol. Jangankan untuk pemain yang keturunan langsung dari kakek nenek atau ayah ibu, kakek nenek yang berstatus Blitzers, orang Eropa yang lahir dan besar di Indonesia saja masih tersimpan dengan rapi. Sultan Johor pusing urus pemain keturunan, ada yang nggak tahu letak Malaysia di mana. Pengakuan mengejutkan bos JDT, Tunku Ismail, yang dibuat syok dengan pemain keturunan yang tidak tahu di mana letak Malaysia. Setelah bertemu Presiden FIFA, Gianni Infantino, diputuskan bahwa Tunku Ismail memimpin sejumlah proyek termasuk mencari pemain keturunan Malaysia. Proyek tersebut merupakan salah satu bagian dari revolusi sepak bola Malaysia, khususnya di level tim nasional yang saat ini sedang terpuruk. Diawali dengan penunjukan Peter Klamovski sebagai pelatih kepala. Nantinya, timnas Malaysia akan diperkuat para pemain keturunan, akan tetapi, fakta yang ditemukan di lapangan justru membuat Sultan Johor pusing hingga syok dalam pencarian pemain keturunan. Hasil penelitian terhadap pemain keturunan dibuka secara gamblang oleh Tunku Ismail ke publik negeri jiran pencinta sepak bola. Alih-alih mendapatkan pemain berkualitas yang siap membela skuad Harimau Malaya, kekecewaan harus dialami Tunku Ismail. Bagaimana tidak, dari sesi interview yang dilakukan, ada pemain keturunan yang bahkan tidak tahu di mana lokasi Malaysia berada. Hal ini dibagikan Tunku Ismail lewat sebuah tulisan yang dibagikan melalui akun X pribadi dan tentu membuatnya benar-benar pusing. Meski begitu, Tunku Ismail tak mau putus asa. Ia mengaku akan memperluas wilayah dalam pencarian pemain keturunan Malaysia. Saat ditanya, ada yang bahkan tidak tahu di mana Malaysia berada, tulis Tunku Ismail, pernyataan yang lebih tepat begini, saya bukan orang Malaysia, dan di manakah Malaysia sebenarnya? Kami sudah melakukan penelitian dan menyapa mereka namun pencarian akan terus dilakukan lebih luas, imbuhnya. Gembar-gembor pemain keturunan Malaysia banyak dibagikan akun-akun media sosial pegiat sepak bola negeri jiran. Banyak klaim dilontarkan bahwa para pemain keturunan Malaysia bermain di Liga Inggris, seperti misalnya Josh Brownhill, pemain yang juga saat ini berstatus Kapten Burnley. Namun tidak ada langkah nyata dari Federasi Malaysia untuk mendekatinya. Timnas Malaysia bukan tim sepak bola yang asing dengan naturalisasi pemain. Hal itu terbukti di Piala Asia 2023. Harimau Malaya yang masih diperkuat Kim Panggon sebagai pelatihnya menggunakan 14 pemain naturalisasi dan jadi yang terbanyak di ajang tersebut. Sultan Johor pusing. Berita paling panas dan sensasi pada hari ini apabila seorang pemain bola sepak yang sebelum ni digembar-gemborkan mempunyai darah Malaysia telah pun mengeluarkan statement yang dia langsung tak ada kaitan dengan Malaysia. Okey, jom aku sembang sikit pasal Josh Brownhill punya statement ni. Sebelum tu, korang yang nak akan update bola sepak, isu semasa, korang kena tekan butang follow dekat sini. Dah tekan? Mantap bos. Jadi kalau korang ingat, pemain Josh Brownhill ni memang ada rumours. Okey? Dan rumours tu telah pun dikeluarkan oleh siapa lagi? Tak lain dan tak bukan FR Future Talents. Dia siap tunjuk ni conversation dengan Josh ni. Conversation email dengan Josh. Josh kata dia berminat tapi dia kena confirmkan diri dia dulu bla bla bla. Akhirnya hari ni kita tahu conversation ni hanyalah scam semata-mata. Menipu. Sebab apa? Dalam Insta story Josh Brownhill ni, dia kata dia langsung tak tahu pun pasal benda ni. Dia langsung tak tahu kenapa tiba-tiba dia dikaitkan dengan darah Malaysia. Okey? Jadi, untuk korang-korang yang tengah tengok video ni, ambil pengajaran. Tak payah dah percaya akaun-akaun yang muka pun tak tunjuk, hanya rumours je banyak. Lagi-lagi bila diorang ni kenakan charge RM15 untuk mendapatkan berita palsu. Yang kelakarnya, lepas dah keluar cerita pasal Josh ni, masih lagi ada puak-puak yang duk percaya diorang ni. Siap backup, kata, alah diorang tu sengaja je nak keluarkan berita macam ni, nak bagi pressure dekat Harimau Malaya. Pressure kepala banang kau tu dah kena tipu.
Ni untuk mereka-mereka yang dah bayar RM15 ni. Baiklah korang spend RM15 tu beli nasi kandar, ayam bawang, sayur, telur sotong. Kalau cukup lah. Okey. Untuk orang-orang yang tak bayar, tak apa macam aku. Pernah ke aku post social media posting pasal Brown Hill ni? Pernah. Okey. Views banyak, engagement naik, klien tengok pun wah, banyak betul engagement. Aku tak apa, aku tak bayar pun RM15 tu. Aku dapat engagement adalah korang ni yang bayar RM15 ni berhentilah. Okey? Itu saja guys. Bro gang, Max Dijel gagal jadi pemain Harimau Melaya. Menurut FAM, FIFA telah mengesahkan bahawa Max Dijel tidak melepasi syarat kelayakan untuk menyertai skuad kebangsaan bola sepak Malaysia. Bagi kawan-kawan yang tak tahu, ada 4 cara untuk seorang pemain mewakili negara itu. Pertama, pemain itu lahir di negara tersebut. Kedua, ibu pemain atau ayah pemain lahir di negara tersebut. Ketiga, datuk atau nenek pemain lahir di negara tersebut. Dan terakhir, pemain itu menetap di negara tersebut melebihi tempoh 5 tahun. Untuk Max Dijel, darah Malaysia ni datang daripada moyang dia. So memang tak kenalah dengan undang-undang FIFA. Max Dijel yang memang nak main untuk Harimau Melaya turut hampa dengan keputusan FIFA ini. Ada lagi berita buruk yang lain. Menurut FAM, mereka juga sudah berhubung dengan beberapa pemain asing lain, namun setakat ini tiada yang positif. Bilalah baru kita boleh dapat berita yang baik untuk bola sepak Malaysia?